Selamünaleyküm. İhsan Kırırsam kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün komple hiç işim yok. Bugün komple Tata diyorum. Mazda ile uğraşacağım ve Mazda'yı çalıştıracağım. İnşallah bakalım. Şu an yeni cıvataları aldık. Termostat kapağı için. Cıvatalarını beğenmedim. Daha sonrasında eksentriklerimizi takıp zincirimizi bağlayacağız. Evet, bugün bütün gün bu Mazda ile uğraşıp Mazda'yı çalıştırmayı düşünüyorum. Şimdiden teşekkürler.